Loyi a nga dokodela a nga duma a xikolo xa Tembe ni swi dyondzerini swilo leswi. Loko va va ka swi dyondzela wa hemba a ni ri xikolo xa Tembe me ni na pasa na certificate a ndlu ya mehe. Loko a ni pasa ku hemba. Manito mani. Mara ni pase ngopfu hi ku a ni ri na misawu yin'wani yo chinganyana mara ni pasile. And then tlhe ni rhuka na blind. Vana va tsaka hi swona leswiya. Ni za ni vona na namuntlha ni pasile. Na certificate xi lo ngendlele xi langute mina. Manito musi. Vo tala certificate a va na xona. Mina xo certificate leyi. Laha no sungula ku ta kandziya tiko leri na vanhu lava nga tala laha ni va tivi a ni tivi munhu hambi va lava hi nghenaka na vona hi endla ku ti-video hi endla swin'wana swi ku taniya a tivani van'we va ni tiva van'wana maya ndzi ni tiva munhu ma swi vona musi ma ni vona musi mina a ni nge vi na to tala na na milenge ya ku ya pandza mama swi tiva ku mhaka yini hambi ho dzongo lowu ke e na ku na tho xikwembu na mhaka mina ni kuma mpelempele ni nga ri na nenge leswi a ni ta mi endlela swona a ni ta mi endlela maxangu nenge lowu a ni ta wu bisa swona laha a ni ta a wu ta kuma ku ha ti-20 rand na ti-30 rand, hayi ti-100 rand, 200 la. Se loko va hi vhiki ra kona Satan xi ni ba hi nkhavi mani, xi ni ba hi nkhavi xi ku leswi a lava ku hala wa hemba na ta ku komba ku hambi ya cina leyi me na cina hi bava hi mhani na cina hi vamhani no ni cini nga lahleli laha sayila i fanekele a tlhela 20 rand. Vito la mina hi mina July, ra vumbirhi hi mina Dr Majuli, ra vunharhu hi mina Majuli. Manitona a manita. Lokisa Mlungu. A nga khinsa mulungu, mi nga n'wi khinsa mulungu, n'wa mi va n'wi khinsa mulungu va te mi ta n'wi khoma. Mina ni khinsa na bula nsisi yo basa kambe na ndzhaku laha nga nga ni vonaka yo editiwa liya i 99 u ta twa ku yi lo editiwa, yi lo editiwa eliya. I 99. Laha nga ni vonaka wa hemba na sweswi ku ri ku i na yona ka foni ya yena, i wa ha ri na yona ri majuri xindza lexi to koma ngopfu hi to tikisa ku munhu loyi wa u fela hi mina i ma wa khiza guni wa munhu wa ntima kwala hambi tana a ri na timali ta yena hi hina hi khizaku mabunu ka va majuri ma ni vona musi. Leswi ni nga ta ku khuluma xona va hlengeletana Xikwembu, leswi nga ta khuluma xona a na marito yo tala mina mi nga ta vulavula wona hi ku marito hinkwawo hi matwini ya vulavuriwini. Vana va xikolo leswi masi ni tele ku mi graduate mi hlonipha mathicara kumbe thicara tanihiloko mi hlonipha van'we na kaya.